nagmi. Eno biasang mga pampangan din balik. Makanano kasi makanyaning pangaturudo. Makanano kasi di eskwela babawal na lang mga pampangan. Dapat may paitsing bayong panahon kalukuran kong pengari. Ngini ing eskwela kaya betane. Ing eskwela papustan na yung magamit ing amanong siswan. Kaya betean tane in Department of Education. Ikayong ini kalukuran kong pengari ing sumawok naman. Tala papos tanda ng henerasyon ngeni akalingwan de ingamanong siswa. Bago ko po buri pandandawan ni Gare. Pero metong namo po amano. At iti mga itulit kayo kaya nakan. Nung ikayong kaya nakan ngeni na po magsalitang kapampangan. Mamit-amit siyang mawala hindi ngamanong siswa. Inya kailangan ing talagang kasawapan nyo misaw-saw kamo ning pengari ding poeta at kapit yun naman ing kapag malasakitan lang. No pa rin man makumbirala at agong lalubo magsakripisyo la para migale kawatasan. Ikit yun naman, ikakatamong manungkulan, ketiking lalawigan, kapampangan, mag-isang metong la, akakitseting alto nga manong siswan, ikitsetang parada, at dakal pang programang isipan na ng gobernador nung makanano tayang apaulad, ing amano ta. Ikayong kaya nakang pag-asa na mga manong sisma. At nga na po bigale kung mag-uwer ato ay siya. Yes. Ting amanong siswa. Iyaitang tumaila ning medong ay hindu kapang pasaswaning bungso ng anak king daya ng sado. Ing tumaila ngita. Amin lungan lambis lubudampon kamoy ang antimong piningmitanam meragul king sagiwang puso. Noon kakapampangan ang idalitan ng dilang katutubo. Aking kangamano nga pagmaragul mo, no kaman pa'y tubo. Nakalpong salamat.